Mông anai gơmơi kơkuh blŭm, abih bang met wa, ană tring ƀôn sang khăp ing tơlơi anai mơi kiăng mơđung hăng tơlơi yet lê. Ră ruai mơi pơdah brơi rup kơ ƀing kơnuk kơna Yuan hăng dăng tơ ñu, ƀu glưh dăng tơ ñu, laih dơ̆ng yua hăng tơlơi mơ̆ng kông ngăn. Yua anŭn abih bang tơlơi anai ta ƀuh hiư̆m pă met wa, yua dêh. Yua dah hăng anai lŏn ala, lŏn tăp ngư. Laih dơ̆ng kơnung djuai plơi pla kơ ñu pô. Laih dơ̆ng mơnuih đĭ piar lĕ lu. Laih dơ̆ng sun ngăn lu mơ̆n. Yua anŭn anai ră anai ƀing tơpul phun bruă dăng tơ ñu pô, kŏ prong, laih dơ̆ng kiăng pơngă kơ dăng tơ ñu pô. Yua anŭn ih thâo kơnuk kơna lŏn čar Việt Nam, hă anai sa čô ană ƀôn sang, 10 čô čem, 10 čô ƀơ̆ng. Yua hơget lĕ, ta kiăng lĕ 10 čô ƀơ̆ng lĕ. Yua anŭn tơlơi anai ñu mă ană ƀôn sang lĕ ƀu hmâo tuh jia kơ tơ ñu ôh, ñu pơdơ̆ng ngă dăng tơ ñu. Ñu tuh lĕ, hă anai lĕ, ñu lĕ ană plơi pla. Prai lŏn, ană plơi pla yơh. Sĭ tơlơi. Samơ̆ abih bang tơ ñu pô. Ih lăng yơh, tui kâo lĕ ƀu djơ̆. Ruai ƀu găl kơnuk kơna Việt Nam hăng tơlơi hơdip tơ ñu. Ƀing bruă mă lu anih, laih dơ̆ng mă bruă. Hiư̆m pă ta ƀuh. Lăm sa čô giao thông, laih dơ̆ng hmâo păn čô kiăng đĭ ƀơi tlôn. An ninh dơ̆ng, công an, ƀing bảo vệ dơ̆ng, ƀing du kích dơ̆ng, wai lăng, ƀing cơ động dơ̆ng. Kiăng tui ta, kiăng tui ta ƀuh tơlơi phiăn lŏn čar hiam. Lŏn čar đĭ piar. Ƀu hmâo công an lu ôh, ƀiă đôč met wa. Yua mơsĕ anŭn tơlơi anai ta ƀuh lŏn čar kơ ñu pô anai tơlơi sun ngăn mă ră anai, ñu rŭng răng prong. Ñu pơmĭn ñu lĕ ling kahan lu. Khua lu, lĕ kơjăp yơh lŏn čar, samơ̆ mơ̆. Ƀai jai kơ ñu lu, ƀai jai ñu tlưh yơh. Yua anŭn mơi brơi ih lăng rup, mơi wa ayŏng adơi ƀôn sang khăp ing tơlơi Nguyễn Xuân Phúc, hăng tơlơi trŭn bruă ñu, ñu tơbiă đuaĭ mơ̆ng anih đảng Cộng sản, yua bruă mă, yua kơ tơlơi sun ngăn. Đến ngày 18 tháng 1 năm 23 là gần 24 tháng. Trong thời gian này, nêu cao tinh thần trách nhiệm trước Đảng, trước nhân dân và đất nước, chấp hành nghiêm túc sự lãnh đạo của Đảng, kế thừa và phát huy những thành tựu quan trọng của các đồng chí chủ tịch, đồng chí phó chủ tịch nước và tập thể lãnh đạo, công chức, văn phòng chủ tịch nước. Tôi đã nỗ lực lãnh đạo, chỉ đạo, thực hiện hiệu quả các nhiệm vụ và quyền hạn theo quy định của hiến pháp, pháp luật và các nhiệm vụ do Bộ Chính trị, Ban Bí thư phân công. Tuy nhiên, Ƀuh yơh, abih bang bruă tơlơi anai lĕ ñu mă bruă mơ̆ng hlâo dih hăng tơlơi gir kơtir laih dơ̆ng hăng tơlơi săn drơi jăn laih tơlơi pơmĭn mă bruă kiăng tŏng ten hăng tơlơi kơnuk kơna kơ ñu pô. Samơ̆ ră anai ñu rơkâo ñu lĕ kâo pơdơi abih bang bruă hăng tơlơi yua dah hmâo mơnuih tơpul pơrơhua brơi. Yua hơget mơ̆ng blung, yua dah mơ̆ng hăng tơlơi sun ngăn. Tơlơi sun ngăn hiư̆m pă ta ƀuh. Tơlơi sun ngăn yua mơ̆ng tơpul kơ tơ ñu pô ƀơh. Laih dơ̆ng hă anai Phú Trọng kiăng tlưh hĭ bruă kơ Nguyễn Xuân Phúc. Laih dơ̆ng Phúc mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng hlơi ñu ču khai đôč. Yua anŭn abih bang mơ̆ng nội bộ chủ chốt ñu ƀing prong hloh. Tui ta ƀuh, Tô Lâm, Phạm Minh Chính, mơ̆ng anai pơ anăp, có thể tơ ñu khai nao rai kơ tơ ñu, ñu či luk yơh. Tơdah ñu ƀu ngă ôh, pơ kơ tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang. Tơdah ñu ƀu mŭt ôh, pơ kơ ană tring ñu kiăng hmâo tơlơi hơdip. Anŭn anai lu mơnuih, lĕ Đảng Cộng sản Việt Nam ñu hiam yơh, ñu thâo plih, ñu thâo mă gŏp ñu, ngă sat. Kơnơ̆ng Đảng Cộng sản Việt Nam ñu ƀu thâo mă gŏp ñu ôh. Ñu bao che abih. Mă mơ̆ng huyện, mơ̆ng xã truh pơ huyện, huyện truh pơ tỉnh, tỉnh truh pơ trung ương, ñu bao che abih yơh. Samơ̆ ñu mă anai hlơi mă kơ ñu. Ñu arăng mă anai lĕ trong nội bộ đảng, chính mơ̆ng tơpul mơ̆ng kơ ngao. Tơdah ñu ƀu khĭn kơ ƀing phu bruă, mă bruă tham nhũng tham ô anai lĕ, hiư̆m pă, arăng či kăt mơnơ̆ng mơnuă ñu, trơi mơnơ̆ng mơnuă ñu. Lĕ có thể là cấm vận lập tức. Yua anŭn hă anai ñu rối loạn trong nội bộ Đảng Cộng sản Việt Nam. Ƀu ñu lui hơi, ñu djai. Tơ ñu mă lĕ ñu djai. Anŭn ñu ép ñu yua hơdră mơneč. Kiăng hiư̆m pă brơi hmâo tơlơi hơdip. Mơ̆ng anai ñu dŏng kĕ ƀơ̆ng dăng tơ ñu yơh. Anŭn anai ñu ta ƀuh hơdră kơ tơlơi hơdip kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam, mơsĕ ñu đĭ sa boh sŏng. Ñu dŏ mơ̆ng sŏng anŭn thâo lĕ. Hlơi ñu kiăng djai. Sŏng anŭn lĕ ñu hlâo tơ ñu thâo sŏng anŭn sơkrăm yơh. Hiư̆m pă ƀuh ñu pơngă. Ƀuh kơ lĕ ñu mơ̆, pơngă dăng tơ ñu, ñu plĕ trŭn dăng tơ ñu, pơdjai, pơdjai ñu lŏ kiăng hrŏ ƀiă. Ƀơ̆ng dăng tơ ñu yơh. Anŭn kah song anŭn dưi truh hăng ia rơsĭ dih. Yua anŭn kơ abih bang bruă ta ƀuh hơdră kơ tơlơi anai. Kơ ñu mă bruă. Ñu pơdăng ngă tơ ñu. Yua anŭn tơlơi anai lu mơta ta ƀuh kơ tơlơi hơdip trong nội bộ của Đảng, kơ tơlơi bruă mă hăng tơlơi đĭ pơyar. Ƀu thâo đĭ pơyar ôh. Laih dơ̆ng hơnai ñu khŏm ñu pơngă, ră anai ñu dưi mă Nguyễn Xuân Phúc. Laih dơ̆ng pơtlưh trong nội bộ của Đảng, trong amăng phŭn tơpul bruă. Laih dơ̆ng hiư̆m pă hrơi mơgi, ƀôdah truh hrơi kơdih dơ̆ng, hăng arăng kiăng pơkra tơ ñu pô. Laih dơ̆ng hăng pô phŭn khua kơ ñu pô, Nguyễn Phú Trọng. Mơ̆ng hlâo dih ta ƀuh lĕ Nguyễn Xuân Phúc ta yơh prong. Plih, ñu iâu Nguyễn Chủ tịch nước tăm ñu Nguyễn Phúc anai lĕ kĕ kriê abih bang. Hmâo tơlơi dưi. Lĕ akŏ phŭn ñu lĕ Nguyễn Phú Trọng. Samơ̆ arăng mă hĭ yang Nguyễn Phú Trọng anai ñu Phúc anai ñu lui mơ̆ng kơ trong. Phúc tui hlâo tui ñu ƀu lui trong ñu khai. Pơ ră anai pô Phúc anai hlơi mă kơ ñu, hlơi khai kơ ñu, trong nội bộ Đảng chủ chốt. Tui ƀuh Phạm Bình Minh, Vũ Đức Đam. Ƀuh yơh. Ñu khai tui kăp tơ ñu. Yua kơ tơlơi sun ngăn anai. Arăng tưm Phúc anai yua hơget Phúc anai dŏ anŏ ñu yơh, ƀu git gai. Ñu yơh kơsem dlăng. Samơ̆ ñu tŭ ơ hrăm pĭt kơ bruă. Kơ tơlơi soh. Anai sun ngăn kơ ană ƀôn sang. Yua Phạm Bình Minh lĕ ñu, ñu mă mơnuih. Yua tơlơi kơmăn tưp mơ̆ng anih čar tač rơngiao. Tui păk lĕ la, lĕ ƀơ̆ng mă prăk lu. Pơ čơkơi Vũ Đức Đam, yua hơget ñu. Ñu lĕ yua ia drao mơ̆. Kơthŭng ia drao, pia mơnuih. Kiăng djru kơ ană ƀôn sang hmâo tơlơi kơmăn tưp. Samơ̆ ñu yua mơ̆ tơlơi, yua kơ tơlơi sĭ lĕ. Yua mơsĕ anŭn ƀă. Anŭn kơ tơlơi anai ta ƀuh ling lang kơ tơlơi ñu khai. Abih bang dua čô anai ñu pă ñu khai. Ñu khai hmâo 40 čô. Kiăng 40 čô dŏ arăng juăt ñu pă khai, khai Nguyễn Phúc yơh. Anai ta ƀing ta pơmĭn mơ̆. Đŭt hĭ sơkai ƀơi Nguyễn Xuân Phúc đeh. Anai ƀu hmâo ôh. Dŏ dơ̆ng. Lu dơ̆ng. Trong nội bộ tơ ñu tlưh hĭ Đảng kơ ñu anai. Laih dơ̆ng ñu pơngă dăng tơ ñu pô yơh. Tui ta ƀuh anai tơlơi tham nhũng ta ƀuh lu mơta, ih ƀuh mơ̆. Tui tơpul ană ƀôn sang ta mơ̆ng tơña Dega ta đuaĭ mơ̆ng glai, đuaĭ mơ̆ng lan ñu găn mă. Dăng công an ñu mơ̆. Ih ƀuh mơ̆ mơtlaih. Pơƀơ̆ng prăk, mă hĭ prăk sa čô ñu mơtlaih hĭ sa čô, ih ƀuh yơh. Yua anŭn mơ̆ pă anŭn, tơlơi sun ngăn anŭn. Tơdah ñu tŏng ten hăng kơnuk kơna kơ ñu pô. Ñu ƀu kiăng ƀơ̆ng prăk ôh, ñu ƀu kiăng sun ngăn ôh anŭn yơh. Yua hơget lĕ. Ñu tui pơtlaih mơ̆. Tui hrơi răm brơi blan răm dih. Hmâo anih gah Krông Pa, hmâo đuaĭ. Dua čô ha čô ñu mă klĕ. Yua ñu mă klĕ anŭn hơget, mă klĕ anŭn yua lĕ prăk anŭn lĕ. Ƀu djăp pơpha kơp ñu, ƀuh ñu pơmă. Ih ƀuh yơh. Ƀuh ha čô anai hiư̆m pă, ha čô đôč ƀơ̆ng mơnuih. Tơm wơ̆t lĕ ƀơ̆ng mơnuih ngă công an lĕ ƀơ̆ng mơnuih ngă tlaih mơ̆. Yua anŭn anai, yua ha čô anai ñu ƀuh kơ prăk, anŭn sơkai anŭn lu anai ñu suăk mă prăk anŭn brơi kơ đuaĭ. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn prăk hlŏm kơ ñu. Yua anŭn anai, ta ƀuh. Trong nội bộ của Đảng kơ ñu anŭn lu tơlơi ñu lĕ chống tham nhũng, ñu ƀu dưi chống tham nhũng ôh. Công an, công an ta mơ̆ ƀơ̆ng prăk kơ ană ƀôn sang. Pô khua, pô khua ta mơ̆ sun ngăn kơ ană tring ñu. Trong nội bộ của Đảng. Tơlơi sun ngăn lĕ công an ñu ƀơ̆ng prăk ană plơi pla. Pơ ƀing khua mơ̆ng quốc hội, chủ tịch nước anai dih ñu sun ngăn dăng trong tơpul. Trong nội bộ kơ ñu. Mơ̆ tui ñu lăm sa čô ră tla pô lĕ ha blan 15 triệu trong nội bộ của Đảng ha čô mơnuih. Samơ̆ anŭn ñu blơi brơi mă ha čô mơnuih lĕ či 13 triệu, mơ̆ tui ñu anŭn. Lăm sa rơbâo akŏ mơnuih trong nội bộ của Đảng. Tơm pă chủ tịch nước ñu ƀơ̆ng kơ prăk anŭn lĕ. Anŭn ră anai ñu dŏng tui sem dlăng kơp tơ ñu. Laih dơ̆ng hăng tơlơi kiăng ngă dăng tơ ñu pô. Ƀôdah ñu ƀu ngă hiư̆m pă. Ƀing čar tač rơngiao ƀu tŭ jum ƀuh. Yua dah arăng yap mơnuih Việt Nam. Hơnai kơ Đảng Cộng sản Việt Nam, ñu arăng yap ñu lĕ jing danh sách đen. Jing mơnuih soh sat laih. Yua anŭn arăng ƀu thâo tui gưt ôh kơ ñu abih bang bruă ñu hiăp, ñu nao, ñu mơdah, laih dơ̆ng tơlơi ñu ƀlŏr kơ arăng đôč, ƀu hmâo ngă. Sĭt nik tơlơi anŭn ôh. Yua anŭn ană tring ta ƀuh, lu mơta, ră anai, kơ tơlơi kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ñu rŭng răng prŏng prin. Tui kơ brơi ih hmư̆ dơ̆ng Nguyễn Xuân Phúc tơlơi yit lĕ. Như các đồng chí đã biết, trên cương vị Thủ tướng Chính phủ nhiệm kỳ 2016-2021, Tôi chịu trách nhiệm chính trị của người đứng đầu khi có một số cán bộ vi phạm khuyết điểm gây hậu quả nghiêm trọng. Nhận thức rõ trách nhiệm trước Đảng và nhân dân, tôi đã có đơn xin thôi giữ chức vụ, nghỉ công tác và nghỉ hưu. Ƀuh yơh, abih bang bruă tŭ pơtrŭn ñu pô, ngă đơn ñu pô, leh tlưh hĭ ƀu kiăng mă bruă, yua dah ñu chịu trách nhiệm, yua lĕ tơlơi sun ngăn anai. Ih ƀuh mĕt wa. Ka ôh mơ̆ng anai pơ anăp lu hloh kơ anai dơ̆ng. Hmâo kơ tơlơi truh kơnang kơ sang Việt Nam. Leh dơ̆ng hăng tơlơi luč răm rai kơ ñu pô. Anŭn mơ̆ng anai mơi bơni kơ abih bang mĕt wa, ană tring ƀuôn sang khăp ing. Dega News mơdah grăp hrơi kơ tơlơi pơhing hăng tơlơi kơnuk kơna, tơlơi soh sat kơnuk kơna kơ Yuan. Leh dơ̆ng lu hăng tơlơi ñu sun ngăn kơ ană plơi pla ta. Bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi mơhŏk mơak ƀing krăp lăng Dega News mơdah đĭ. Brơi ƀing krăp sem lăng, leh ƀuh pơmĭn thâo pơklă tơlơi hơdip Yuan. Bơni abih bang.